Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, cɛ gɔaa ɣän, ta̱a̱ kä situation in la mal telephone rɔɔdɛ gek. Ɛ dɔ̱ŋ cä bi jäny ɛlɔ̱ŋ. Ko I am fully aware ɣöö bi telephone bɛ rɔɔdɛ gek. Bä dhaman bä go̱r. Mi gɔaa mi bä ruac lul ruac kɔŋ ɛmɛ, mɛ go̱r ɣöö bä respond ɛn tämɛ. Bä rɔɔdɛ go̱r dhaman mi gɔaa kɛ ɣöö bä ruac mɛ bä respond. Bä respond kɛ dup da̱ŋ rɛw. Bä respond kɛ ɣöö ɣän gat Lɔɔkä. Ala Lɔɔk tin jɛn i̱ kuɛ address. Bä respond kɛ ɣöö ɣän gat Nuäärä. Kä lastly bä respond kɛ ɣöö South Sudan ɛ dunan kɔn diaal. Ɛ ɣän i̱ share message dan ɛmɛ. Gua̱ni diaal ɛ kɔn dɔ̱ŋ la share yɛ thi̱n amäni rom ni gua̱n tɛɛr. Ti kɔn kualɛ please ɛ lur ruac kɔŋ. Kɛ ɣöö lur ruac kɔŋ, mi gɔ̱rɛ warɛgak ɛnan ɛ jɛ. Gɔ̱rɛ jɛ, ɛ ŋot ɛ ka̱n wä kä respond. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö gɔ̱rɛ jɛ cie mi la lar kɛ kä word politic. Ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ tëëkɛ ram mi la ku but lik. Ram mi la luɛth ni wa̱a̱ri, master rɔ̱dɛ. Ɛ jɛn nan gɔ̱rɛ warɛgak ɛnan ɛ kɛ yɛ. Kɛ ɣöö cä time bi wɛth, kɛ ɣöö bi duundä bɛ rɔ gäk. Ɣän go̱o̱rä ɣöö bä respond to lur ruac kɔŋ inɛ. Ɛ ji̱ lur ruac kɔŋ. Ŋa̱c jɛ ɣöö kä nuɔɔdu bɛ wä dhil tekɛ ram mi bi nɛmɛ bi ɛ share kɛ ji̱. Kɛ nhiam riet nan dee kulɛ la̱r ji̱ jɛn ɛn. How shameful it is. How shameful it is, lur ruac kɔŋ. A ɣöö deri ciöl Lɔɔkä. Deri yɛ wä thäku. Rɛy li̱eth mi cärkɛ nɛmɛ. But the question is, ram mi ciekɛ derɛ surprise? The answer is no. Then bi rɔɔd kulɛ nyɔɔth thiec wä why ci ram mi ciekɛ cɛ dee surprise. Yɛn Nuääri ɣä tɛ riet mi bä la̱r yɛ. Te mɛ tuɔɔk ko̱r kɛ 2013. Diɛw yɛ cia mɛ li̱eŋ ɣöö i̱ tɛkɛ ruac mi ca lat ɛ wur mi cɔal i̱ Jɔ̱ɔ̱n Luk Jɔak. Jɔ̱ɔ̱n Luk Jɔak kä Addis Ababa kɛ 2014 mëë cɛ wä kä Addis. Yɛn Nuääri ti kɔ̱kiɛn mi ken yɛn ɛmɛ li̱eŋ. Ɛ ɣöö Lɔw tëë ca cɔl ɛ wur mi cɔal i̱ Luk Jɔak cɛ kɛ jiɔc yɛn, wuni, ɣän cä ben raar. Gar wi̱i̱ gua̱a̱r ɣän cä Riek Machar cä bi follow. Ku ŋa̱c jɛ ɣöö Riek Machar, cɛ nɛmɛ cɛ bi respond agɔaa. Ba ren lo̱o̱ ɣöö bi nɛ wä argue. Ba ruac yɛ ci wur mi cɔal i̱ Luk Jɔak cɛ kulɛ lar jɛn ɛn. Ram ɛ cɔl ɛmɛ dan ɛ jɛ lur ruac kɔŋ ɛmɛ. Yɛn Nuääri kɔ̱kiɛn mi ken yɛn ɛmɛ li̱eŋ. Ram ɛ cɔl ɛ jɛ lur ruac kɔŋ ɛ wa̱a̱t ɛmɛ. Cɛ jiɔ ma, ji̱n ɛ ji̱n dho̱l mi tɔt. Tämɛ ji̱n ca ji̱ jakä spokesman ɛ wur mi cɔal i̱ Riek Machar, cɛ jiɔ wur ɛ cu jiɛn kɔrɛ. Cuɛ kɛn kɔn gaat Lɔɔkä diaal ɛ kɔn yɛ jiök wuni, ɛn cä bia raar Riek Machar. Ku la wee yɛn, cuɔr jiɛn kä IO. Kä cuɔr jɛn ɛ ka̱n ni cɔl IO ni. Yɛ jiök cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ wur di̱i̱t cɔal Riek Machar. Ku wee di kɛ wee min tɛ̈rkɛ. Ɛ kam Nuäärä kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Ɣän dee wä la̱t inɔ, lakin ci wur in di̱t cɔal Gat Macar cɛ bi nhökä. Ŋuäni wä ɣän ɛ bä nyuur ɣän kärɔadä. Ku la wee ji̱n dhɔl ɛ ji̱ lur ruac kɔŋ ɛnɛ. Cu jiɛn kɔn wur mi di̱t cɔal Riek Machar. Ram ɛ lät ɛ jɛ ɛ lur ruac kɔŋ. But cu Lurɔy Kɔŋ cuɛl ɛŋu bi lɛl. Ciɛ jɛn Lurɔy Kɔŋ mi la tɛk ram mi ca lar ram mi betrayers. Mi ci Gidhiɛ duŋ 2013 mëë näk kɛ 20,000 gaat Nuɔ̱ɔ̱ri. Ram mi the first person ɛ ciɛ kɔn kɔak ɛŋa ɛ Lurɔy Kɔŋ. Lul. Mi in case mi ji̱ ram mi ci wi̱cda ruec. Kɔn ji̱ can bäth nyuak kɛɛl. Mëë jiɛn kɔn kä Pagak. Bä kɔn kä Gambɛlɛ. Ji̱n kɛ camera ni ɛ jɛn cieŋ ɛ dan ɛ bi kulɛ wä jiɛn. Kuec jɛ nɔ. Ci kuak diaal. Talapon na diaal. Ti la nyin general diaal ci kä kap kɛ rɔɔdu ci wä kam ja̱a̱ŋ. Cua jɛn tuk kä ɣöö bi nyin a i̱ ɣöö bikɛ jiääni ɛ wanɔ. Kuɛ ci Gidhiɛ ciɛ kɔak. A walɛ ji̱ ram mi dee bi ruac kɛ lɔw. I̱ tɛkɛ lɔw mi ku address. Lɔw yiëë Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri tëë kɔn ɛ ku betray. Ci lɔw te thi̱n. Talaponi tëë wi̱i̱ thöp kɛ ɣöö ba gal lɔɔkä kɛ gal Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔ̱kiɛn ba nä. Ci kɛn lɔw ti ji̱n kulɛ bä address walɛ. Tɛkɛ lɔw ti ŋäci. Cieŋ ëë dee ram ëë wä rɔɔd ɛ guɔ̱ŋ ëë wä ëë ci na pal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ɛ cu ji̱l yɛn kɛɛl yɛn ciek. Ɛn i̱ la wa̱a̱ i̱ muɔ̱ɔ̱th thu. Cuɛ rɔɔd ɛ guɔ̱ŋ ji̱l ɛ mua̱a̱li. Kuɛ ji̱l ɛ bo̱o̱th wɛ nhiam Salva Kiir. Ɛ jɛn wec ɛn ɛmɔ Lul. Lul. Wec tɛ rɛw ti la gaŋ kɛ thi̱n. Mi nhiam ɛ däŋni ti duŋ wec. Wä wec guur. Wec guur. Ciɛ la go̱o̱ri wä ba ji̱ kuɛth kɛ kui̱dɛ. Lul tɛ wec guur mi ŋäci. Ɛ dee nɛy bi palä walɛ kɔn lɔw ɛ bi warɛgak ɛnan gɔ̱r. Tɛ wec guur mi ŋäci. Ciɛ jɛn wec guur ɛ yi kɔak. Mëë wiaa rɔ guɔ̱ŋ yɛn ɛ ciekdu ji̱l yɛn kɛ ram mi pay Nuɔ̱ɔ̱ri bär piny yɛ wanɛ mɛ. Ɛ pay ɛ 20,000 pay kɛn ɛ curi ciekdu. Kɛnɛ nyi muɔthu kɛ muɔthu cuarɛ kulɛ wä jäl kɛɛl wiaa rɔ guɔ̱ŋ nhiamdɛ. Ɛ jɛn wec nɔmɔ. Ciɛ jɛn wec ɛ yi betray ɛ yi Lul. Ciɛ jɛn wec lɔɔkä nɛ danɛ wi̱i̱ rɔɔdu guɔ̱ŋ nhiam jiäŋä kɛ jɛ. A walɛ di nɛy bi pal i̱ tɛkɛ warɛgak mi go̱o̱ri i̱ tɛkɛ lɔw ti lueeki. Kä cɛ cu jɔɔc tämɛ. Mëë dan kä Addis Ababa kɔn i̱ ji̱ can ruac. Rɛy duëël ëë la wi̱i̱ ŋa̱t däŋ ni gɔ̱r thi̱n. Cu rɔ jakä juɔc kɛ dho̱l mi duŋ tin mi yɔal i̱ ba ŋɔ̱a̱ŋ kɛnɛ to̱o̱r. Ram ɛ juɔc ji̱ mëë dan ɛ to̱o̱r kä a i̱ ɣöö. Yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri kɔ̱kiɛn mi kui̱ yɛn ɛ ram ɛ juɔc Lul Ruac Kɔŋ. Kä a i̱ ɣöö ɛ to̱o̱r tuŋ gua̱r. Kuɛ to̱o̱r tuŋ gua̱r ɛ jɛ ram ɛ kui̱ nyin gat ɛmɛ ca diaal kui̱ control kä Addis Ababa. Cuɛ jɛ a juɔc ɛ to̱o̱r mi ri̱cdɛ. Inɛ nɛ jɛn i̱ ca ya muɔc kɛ yio̱w i̱ kɛ ɣöö jɛn i̱ gɔ̱r ɛ lo̱ŋ i̱ jɛn inɛ nɛ kualɛ jakä i̱ kuɛlɛ tɔ̱ɔ̱c gua̱a̱m i̱ ci rɔɔdɛ lot i̱ kä tɛɛkɛ ja̱a̱ŋ di tɔ̱a̱ckɛ. Ɛn i̱ jɛn ɛ piny ŋa̱t däŋ piny Lul. Ni warɛgak mɛ deri yɛ gɔ̱r. Duŋ mi ji̱n wur mi ŋäc ŋɔa ciɛ dee ŋa̱c ɛ ɣöö wuni lɔɔkä tin thuɔ̱ɔ̱k ba ji̱ respond ci mɛ te nɛ kɔn a galuŋni. Kuɔ ŋa̱ckɛ buɔr wi̱i̱ diaal. Tɛ ram mi ciɛ go̱r wan mɛ i̱ man Lul Ruac Kɔŋ. Ɣän la caŋ jiö ni kɛ lo̱o̱ yɛ lum jiö. Ŋa̱cni wee caŋ jiö mëëdan. Ciek ɛ wä rɔɔd ɛ guɔ̱ŋ nhiam thil bɛ ker i̱ man thil Lul Ruac Kɔŋ. Walɛ kui̱ ɣöö i̱ man. Lul kɔn a gal wun ti pi̱i̱n ɛ rɛy lɔɔkä. Cakɔ dɔ̱maacdɛ yɔ̱t rɛy lɔɔkä. Cakɔ yiëë kärɔ̱ kɔn lɔw. Mɛ gaŋ nɛy rɔ dɔɔrɛ. Mi gua̱r ya gua̱r mɛ gaŋ nɛy rɔ dɔɔrɛ ɛ ɣöö kɛ rɛw ti la la̱t kɛ wi̱i̱. Mi nhiam ɛ ɣöö wec guur. Ci bi la̱t ni rɔɔdu nhiam. Min cia kulɛ la̱t ɛ tämɛ kɛ position ni min ci kulɛ gɔ̱r kɛ warɛgakdu mi naan. Kɔn ɛ kɛ lukni tämɛ ci nɛy dee wä rɛy lɔɔkä mi naan i̱ bakɔ rɛy lɔɔkä mi naan i̱ bakɔ wä da̱a̱k ŋa kɛnɛ group ŋa kɛnɛ group ŋa i̱ bi nɛy rɔ nä. No. Ŋuɔ̱tni wä di rɔɔdu gaŋ dɔɔr. Kɛ däŋni ti duŋ wei. Mi ŋuak ruac nɛ rɛy thɔr biɛli mɛ ɛ ɣöö bak kɛ rɛw ti la la̱tkɛ. Mi nhiam bi däŋni ti wei guur bi ɛ luɔth. Rɛwdɛ ɛ your own dignity. Ko wa ca lar ɛ Baibol ci di̱t ni meth kä bi̱i̱. Wala ci di̱t ni ŋu kä puɔ̱ny. Ba lul tɔrɔ ŋi̱i̱c kɛ. A di̱t ciö lɔk kä di̱t yɛ bi wä thäk wä walɛ. What is it that you have? What is it that you have? Mi di lɔw di̱t kä gɔ̱a̱r warɛgak nan kɛ jɛ. Ji̱ ram ɛ wä rɔɔdɛ guɔ̱ŋ nhiam nɛɛni ti ci lɔw. Cɛ kɛ bör piny. Kuayɛ päl dɔ̱ŋ ci diɛɛr kɛ ɣöö Nuäär. Let me say this, Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Ji̱ ŋäc jɛ ɣöö ja̱a̱ŋ kɛnɛ tɛɛt tekɛ planning kɛ ɣöö ba gat Pangak ba kɛ wä ni kä ŋot go̱o̱r i̱ warɛgak nan. Duŋ ŋäc jɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Di̱t inɛmɛ di̱t yɛ la̱t. I̱ tɛɛ lɔw ti jiök i̱ cuɔr rɔ̱dun mat ko̱o̱r. Gaat Nathɛr mëë packɛ ni cieŋ ɛ lëŋ wut ti kam ji̱ Nathɛr kɛnɛ ja̱a̱ŋ ɔ. Lul. Gaat Nathɛr gaat Pangak mɔ na̱k kɛ kɛ walɛ mi te ruac thokdan tuɔɔk ɛ ko̱r ni pan tekɛ thi̱n mɔ ni tämɛ. Mi te kamidiɛn kɛ ja̱a̱ŋ ɛ lëŋ. Ciɛ duŋ Nuääri diaal. Kä tëk mi ca cu reduce to position ni ciɛ ruac kulɛ latdä. I̱ lɔw ka̱n kä moc position ni i̱ lɔw i̱ yo̱ tenɛ kä position ni i̱ ci lɔw cu tenɛ kä Riek Machar. Ɛn nɔmɔ ciɛ jɛn kɔn lɔw ɛ tɔ̱rɔ̱. Lul. Wur di̱t mɛ cɔal Gatwec Duel lɔ. Mɛ tɛɛ nyuur gua̱a̱th tɛɛ thi̱n ɔ ɛ dignity duŋ lɔɔkä. Ɛ jɛ luaanɔ. Luk jɔak mɔ cɛ li̱w ɔ ɛ jɛ luaanɔ. Kuɛ luk jɔak mëë ruacɛ ram ɛ jiök ɛ ji̱n lul. Duŋ mi ji̱n wur mi thuɔ̱k ɛ jɛn ji̱n den ɛ diaal dee kɛ jiök wuni. Wuni wur ɛ cɔal i̱ luk jɔak ɛ. Ɛ jɛn ji̱ ram nan ɛ den ɛ la lär ruacnikɛ. Kuɛ ram ɛ ruacɛ jɛ rɛy hotel ɛ ka Addis Ababa ɛ ji̱n. Ɛ walɛ ji̱ ram mi dee nɛy bi puɔl. I̱ go̱o̱r i̱ warɛgak lɔw kɛ lɔw rikiɛn. Kɛ lɔw rikiɛn ŋi̱i̱c tɔ. Kɛ lɔw rikiɛn. Ya ram mi nan ci gɔ̱a̱r piny ɣän ta̱a̱ kɛ di ɣöö ciek ëëdan ɛ wä rɔɔdɛ guɔ̱ŋ. Mëë jäl kɛ mua̱a̱li. Ɣän cä i̱ ŋäth ɛ gɔaa ɣöö jɛn man lur ruac kɔŋ. Ca ŋä jiök nɛy dan i̱ man thutdɛ. Ku la ɣöö ci jɛn dee lɛ wä thi̱n ɛn ɛmɔ. Wurɛ di̱t i̱ cɔal i̱ Gatwec Duel lɔ ɛ jɛn ram mi kur i̱ lɔw ku represent lul. Ciɛ ram mi wi̱i̱ni jɛn ka̱n ni. Kuɛ ji̱n mëë naŋ ji̱ kä Addis Ababa kɔ lɔw diaal te nɛy thi̱n. Ci ruac kɛ kɔ. Ciɛ wee naŋ ji̱ duŋ mi̱ethni. Kɛ ɣöö jua̱kɛ ji̱ mi cɔal i̱ to̱o̱r inan. To̱o̱r tuŋ gua̱r inan. Ɣän kɛ luk ɛmɛ wec gua̱a̱r wec lɔɔkä mi naan mi ŋa̱c jɛ Gatwec Duel ni tëë kä dec te ŋak kä dec dee ŋäc juɔc to̱o̱r tuŋ gua̱r. Cu rɔɔdu juakä juɔc ji̱ to̱o̱r tuŋ gua̱r. Kä kɔn lɔk dee kɛ ji̱ ŋäth i̱di. Kua päl in ti diaal ci ku bi la̱t kɛ all these years. Tɛm ni wee cuɔ i̱ juɔc kä movement du ɛ ji̱ number 3. Kɔ ɛn spokesperson ɛ number 3 kä movement. Cuɔ i̱ juɔc to̱o̱r. To̱o̱r tuŋ gua̱r. Ku la bi bä wi̱i̱ kɛ kɔ. I̱ mɔ ɛ yio̱w bi lɔ yɔt kä raar. Ɛn tämɛ yaŋ caŋ cieŋ jiäk. Ɛ Riek Machar i̱ kɛ wä kɛ ji̱ Bentiu. Movement ɛ dan ɛ movement ji̱ Bentiu. Ti thi̱n te gɔɔ yɔl thi̱n nhiam. Kɛ kɛn kɔn gaa lɔɔkä. Min go̱o̱r kɔn ɛ leŋu. Te Gatwec Duel te thi̱n te nhiam. Jɛn käp dee yɛ liwä. Ɛ jɛn ji̱ ram la spokesman person. Ɛn i̱ movement ɛn ɛ movement lɔɔkä. Ku la position ni kiɛn lat itɔ. Mi di na bi pal kɛ kɛ tɔ. Itɛ kɛ warɛgak mi di gɔ̱r. A position diɛn. Kumɛ Riek Machar tukä dee kumɛ lɔɔkä mi go̱o̱ri leŋu. Wala ji̱n dee ram, ji̱n dee warɛgak bä gɔ̱r puɔl ilɔw. Kɔn nɛy ti ca ko̱t tɛɛr rɛy lɔɔkä. Gua̱a̱th ɛ näk gar kɔn ro̱diɛn thi̱n. Mëë ti kä refugee camp kä Nairobi. Te nɛy ni däärä, te nɛy ni däärä tɛny ni ŋäcnɛ ɛ ɣöö ɛ wec lɔɔkä gɔɔydɛ leŋu. Ti cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö ji̱n ken mi te rɛy, ken mi te rɛy lɔɔkä. La liŋ ni jɛ kɛ ca wee. Ken dɔk mac mɛ yɔr rɛy lɔɔkä. Buɔ̱m lɔɔkä ɣöö leŋu thil mi ŋäc thi̱n. Tëë lɔɔkä ɣöö leŋu thil mi ŋäc thi̱n. Tëë nuɔ̱ɔ̱rä ɣöö leŋu thil mi ŋäc thi̱n. A jɛn gɔ̱ri warɛgak nan kɛ jɛ mɔ. Rɛwdɛ wee ji̱n niɛn ta̱a̱n ti thi̱n daatu ca kui̱ni jɛ wee ɛn Major General luɔtdɛ i̱ leŋu. Kɛ ɣöö duŋ mi ŋäc jɛ. Ji̱n cual ji̱ spokesman of the army mi kääp ni däwlä. A cäŋ ɛ ji̱n gat lɔɔkä deri biɛt ciɛ nɛy ri kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ci du ci mëëdu mëë guuri bɛ ji̱n ya pen ji̱ Riek Machar ciɛ ku thuŋ jiɛ kuɛ la ŋu kulɛ go̱o̱rä. Kä it's all about miss. Ciɛ dignity. Kɛ ɣöö duŋ mi ɛ dignity ɛŋu ci li̱w yiëë kɛ ciɛ luk jɔaawä. Mi ɛ dignity ɛŋu ci li̱w ciɛ kɛ deetdɔ. Mi ji̱ ram mi dee nɛy ti ciek kɛ lɔw dee kɛ address. Why? Ba ci cuuni miss over dignity. A ciɛ mi diri warɛgak wä gɔ̱r i̱ tɛk kɛ lɔw ti diri address. No. Wee lɔɔkä ji̱ kɛ ka thi̱n. Wuni lɔɔkä ka thi̱n. Ŋa̱ckɛ ɣöö mi lɛ rɔɔdɛ ɣöö i̱ leŋu. Ma nɛni kɛn ji̱ lɔɔkä cikɛ thuk, cikɛ thuk ba. Tɛmɛ gäyni na. Tɛmɛ gäyni na. A ciɛ ji̱ ram mi nan dee lɔw dee ka address. Kuɛ la wee. Ci min ca gɔr dämaari pal. Pal mäc, thank you. Wec lɔɔkä mi nan ɛ dunan. A ŋa̱ckɛ ni ɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɔ̱kiɛn ɣöö wuni lɔɔkä ka thi̱n. Wuni lɔɔkä ciɛ lur rɔy kɔŋ. Mi nan ram mi wä thäm ni master ci min ca ku jakä ŋa̱t däŋ. He is spokesman. Kɛ ɣöö kuat nuɔ̱ɔ̱ri rɛl ni bɛ ku la wä deny. Kueth cië mani cɔl a kɛ ria buɔl moc kɛ all this kind of name. Ca ku la wä la thok la. Tɛ mi la lar kɛ mëëdan wur cɔal i̱ wur Gawär in te thi̱n cɔal i̱ Nyan Tuäät. Kɛ ko̱r di̱t ëë ca kulɛ wä tɛr kä Jälɛ kɛ 1991. Mëë cɛ na kulɛ thuk ko̱r di̱t. Cɛ kulɛ wee gaari wur cɔal i̱ ŋa̱t däŋ gaari la wee na lɛ luk ni thulä. Min ca i̱ la̱th thi̱n ciɛ wee kualɛ ja̱a̱n i̱ ji̱ kä wee kualɛ nyuɔ̱n i̱ jɛ wee ji̱n duŋni mi̱eth lul. Ku ciɛ muɔɔr kuk lɛ deny. Bakɛ ni ci min ɣä Pangak walɛ ɛ kɛ ria buɔl ɛ ti kɛ nɛ ɛ kɛ nɛ di ten ci mi ci kɛ language nan kulɛ lat. Ciɛ jɛ lath kɛ ji̱ gua̱a̱mɔ kɛ jɛ cɛ ji̱n yɛn a wur jɔl a buɔy ma lɛɛk. Ji̱n buɔy ji̱n Lurɔy Kɔŋ ci ni kɛ buɔy ma lɛɛk col ma ca lath kä Washington DC. Kɛ ɣöö kuɛ nuääri kuɛ kɛ lɛ betray. Kɛ ɣöö buay ram mi ŋäc gɔ̱a̱r. Ɛ ɣöö nuäär ram mi tenɛ kuɛ liŋ li̱w kuɛ lɛ jiök nuäär ram mi tenɛ, nuäär ram mi tenɛ, nuäär ram mi tenɛ mi cia ŋa̱th lɛl inɛ nuäär ram mi jiääk. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö cam mi kuäni. Nɔmɔ dee raa tëk. Ɛ jɛn tëk wee nɔ. Cäŋ ɛ dan kä Addis Ababa mëë ci ruac mëë ci nɛy jiök gaar Lɔw. Ɛ gaar Riek Machar ɛmɛ. Riek Machar ɛmɛ ɣän. Taŋ dee cieŋ jiäk gat mi yɔal i̱ To̱r Tuŋ Guäär. To̱r Tuŋ Guäär. Kueŋ la jakä ɣöö i̱ kua̱l a tɔ̱ɔ̱c gua̱a̱m i̱ jiääk. Kä kɔn Lɔw tɛɛr ko̱rä. Duŋ mi ji̱n wur mi thuɔ̱ɔ̱n ɛ ci dee ruacdɔ ŋu mëë ci wä kä Riek Machar. Mëë cakɔ loc ni ji̱ ɛ ɣöö Riek Machar thilɛ yɛ kamdun raan yɛn ɛ jɛ. Ɛ ji̱n spokesperson dɛ. Deri yɛ wä jiɔ to̱o̱r mɛ kamda kɔn da̱rɛ mɛ ta̱mɛ ɣän Galuk mëë ca lät kä ji̱ to̱o̱r dee lät kä. Cu rɔɔd barkɛ to̱o̱r. Ni ɛ kɔn lɔ guic yɛ den ɛ cɔl i̱ raan. Ram mi juɔk ɛ to̱o̱r tuŋ gua̱r. Ɛ deri warɛgak bä gɔ̱rä walɛ Lɔw i̱ bä yɛ caution. Caution for what? Lo̱ŋ mi ya lɛl ɛ Lɔw. Kɛ Lɔw rɔ kiɛn ca Lɔw thilɛ ko̱r mi ca lɛ nööŋ ja̱a̱ŋ. Nɛy dee tuɔ̱k ɛ ko̱r kä Jubɛ tëë na̱k kɛ Nuääri door to door including Lɔw. Min ci Lɔw lɛl ɛ lo̱ŋ. Ɛ min ci Lɔw lɛl ɛ lo̱ŋ. Lɔw yi Nuääri. Nuäär ɛ kɛl. Dignity Nuääri. Ca bi ŋa̱r ŋa̱r ɛ nɛy ti ciemä ti yɛn ɛ yɛ na lu ruac kɔ̱ŋni. Ciɛ rɔ nyuɔ̱ɔ̱n na. Ɛ duŋ mi ji̱n wur mi pɛl mi la lar kɛ ni thuɔ̱ɔ̱n di̱i̱t lul. Deri biɛt ni biɛtdu deri kuänu nɔmɔ cam i̱ deri cam ni biɛtdä. Kuɛ ti buɔr. Ci thokdu ciɛ dee käm raar. Lɛt alone wee ci muɔth wi̱c ciɛ wä jiakä guɔ̱ŋ rɔɔdɛ nɛ jälɛ nhiam Salva Kiir. Lɛt alone wee ji̱n ɛn mumɛn i̱ di̱t ɛ da̱r amɛ kɔn betray ji̱n. Cu ri talpon inɛ in diaal naŋ yut kɛ wä ka̱m jia̱a̱ŋ. Ku la Lɔw rɛ kiɛn nɛy dee kɔn tëë ci tha̱a̱ŋ kɛn bɛ li̱w kɛ ka̱m cikɛ Lɔw. Kiɛ cɛ kulɛ bi jɔɔc nɛy ɣöö Lɔw yiëë Nuääri. Ciɛ jɛn kun ɛ la lär yɛ. Wec Nuääri nɛmɛ ca dee kɔak kɛ kuän. Ciɛ mëë ca lar ɛ Jesus mëë wa ca naŋ wi̱i̱ pa̱a̱m. Ca jiɔ jäŋ juray ni thi̱n. Ji̱n ɛn ɛmɛ mi ci rɔɔdu guɔ̱ŋ nhiamdä. Cuɔ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ji̱n mi ci rɔɔdu guɔ̱ŋ nhiamdä. Nɛmɛ kɛɛliw dee raadun. Cɛ wee di̱n ɛ cɛ wee ci raan gua̱n dee kɔak kɛ juray kärɔa. Lulɛ ŋu cia ruac mɛ lar. Mɛ kɔak wec Nuäärä kɛ juray. Min kɔk yɛn wec Nuäärä kɛ juray kɛ jɛ lɛ ŋu. Jesus mëë a nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ji̱n duŋ mi pal i̱ ɣä ɛ cɛy-tan. Ci min kuay la jiök kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ mi cia ben cia rɔ̱dun bɛ guŋ nhiamda bakɔ yi̱ jakä general bakɔ yi̱ jakä cär ɛn ɛmɛ. Ɛŋu ci raan ɛ lar ɔ ɛ ɣöö ci raan wec gua̱n dee kɔak kɛ juɔ̱r kärɔ̱ kɛ juray kärɔ̱. Ɛŋu cia lar ɔ. Ba Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Kä wec Lɔɔkä mi naan luc ruac kɔŋ. Nɛy ti kɔn bi image dɛ bi ɛ ŋa̱r ŋa̱r cikɛ bi a yɛn. Kuɔ ŋa̱ckɛ yɛ cia rɔ̱dun nyuɔ̱ɔ̱n ni mëë. Ni cieŋ ëëdan kuɔ ɣän cä kɔn liŋ ni nɛy. Ji̱ lul. Ɛn kuääru mi naan i̱ dämuɔɔr mi ci li̱w. Cä liŋ ruac ɛmɔ. A wee kuääru mëëdan i̱ jiäk yɛ i̱ ca wee tɛ dämuɔɔr mi ya nään wun wala dämuɔɔr mi ci li̱w baŋ wala I don't know. Wurɛ. Tit kɛ gua̱a̱n tɔ̱rɔ. Nɛmɛ wec Lɔɔkä. Nɛy ti kɔn bi ciötdɛ ŋa̱r ŋa̱r cikɛ yɛn. Mɛ nɛy ni tha̱a̱ŋ wuni nyuur kɛ gua̱n ti cikɛ nyuur thi̱n ɛ luth wec kɛnɛ dignity wec. Ku wec ca wee i̱ ci Jesus na jiö ɛn i̱ ca jiö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. I̱ mi ci rɔ guɔ̱ŋ nhiamdä i̱ derɛ la duun. Ɛ wee ca jiö i̱ bi wa̱a̱ general duŋ mi ŋäc yɛ wee general lumi naan. Ɛ kui̱ ŋa̱c bä wee ɛn position naan i̱ tɛm mi lotdɛ kä ji̱. Ni warɛgak naan ciɛ dee gɔ̱r. Kuɛ ci Lɔw dee jiö i̱ ji̱ Pangak ka na̱k inä ci ja̱a̱ŋ kɛnɛ tɛt ca rɔ dol tämɛ ka na̱k kɛ Pangak ni kɛɛliw cien tämɛ ca bör piny dhɔr yɔl i̱ tuny jɛ. Kuɛ ci tɛt diaal as a gabila cɛ rɔ mat kɛ wä bɛ nyieny kɛ ji̱ dhɔaar mi tɔt mi jɔal i̱ ji̱ Pangak kɛn kärɔɔdiɛn. Nuääri diaal ɛ nyuurɛ jɛn ɛ nhɔk inɔ. Ɔ wä kɛ wä kɔn ca nɛ jiö ɛ ji̱ lul mi wi̱i̱ wä Lɔw wä jiö i̱ nyuäärɛ bi tekä position inɔmɔ ba ila muɔc wä kuän bi mi̱th. Dignity wec jɛn kulani. Ba Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär bɛ ben raar rɛy ri kɛnɛ mɛ. Ci yɛn Nuääri ti kɔ̱kiɛn min dee kɔ la̱r yɛ. Biɛ guiy luäk ɛ ruac ɛn mi nani ca gɔ̱r ɛ lu ruac kɔ̱ŋ. Cɛ rɛ mi duɔ̱ɔ̱r kä ciɛ duɔ̱ɔ̱r. Biɛ pa̱a̱r kä ti cɛ la̱t. Kɛ biɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ɛ jɛn the first person mëë ku ay ɣöö ca jiɔk luk jɔak, luk jɔak, jiɔk jɛ ta̱a̱ thi̱n. Ɣän kɛ luk. Cä lɛl a wä liŋ ni ɛ ɣɛɛ ca wee. A ji̱ luk ruac kɔŋ ɛnɛ kɛ 2014. Ram ɛ jiök ɛ luk ruac kɔŋ. Wurɛ Riek Machar ɛmɛ. Cakɔ rɔ bi wä liŋ. Ku la wee yɛn dhɔl diaal thil ram mi göörä wä ben kɔrä. Matdɛ rɔ lun Riek Machar. Kɛ wä bia wec Nuäärä bia defend. Nɛmɛ kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. Ram ɛ jiök ɛ nɔ ŋa̱a̱n ɛ ciɛ lul. Ɛŋu cɛ bi lɛl ɔ? Ɛn i̱ jɛn the very first person. Jɛn i̱ kɛɛl. Kɔn ɛ jɛ wun ɛ ben mi Pagak. Jɛn i̱ kɛɛl ɛ thor biɛl. Kuɛ ci lɛl iŋ ni ɛ ca wee. Jɛn ɛ kɛ camera ni. Wee Gambɛl ɛn gua̱nan. Ŋa̱cni wee jɛn wä de mi la ŋa̱c jɛ wee cɛ ji̱l kɛl Riek Machar. Walɛ kui̱ wee jɛn cieŋ ɛ bi jɛ wä rek kɛ jɛ thawalɛ. Ɛ Galuk tämɛ dhol mi yual i̱ to̱o̱t tuŋ gua̱r wuni bɛ kumɛ Riek Machar ɛmɔ bɛ dee. Ɛ jiɔ ma. Kä dhol tɔ̱ nan yual i̱ to̱o̱t tuŋ gua̱r. Ji̱n ɛ ji̱ ram mi te kä highest level. Di wä la ni nyin duŋ to̱o̱t tuŋ gua̱ri. Ma mi wiaa wä kä piël biɛ wä jiäk kä piël mi wee cɛ i̱ bɛ jiäk kä hoteli. Kɛ wä ci Gat Machar kam yio̱w diaal. Ɛmɛ di na pal gɛ jɛ. Ɛn ya kɔ la̱r ji̱n i̱ cur lɔw yɔt kä raar. Ɣän tämɛ, ɣän tämɛ ta̱a̱ kä hoteli. Tɛ ni warɛgak ni tin la gɔ̱a̱rä cäŋ ni gɔ̱a̱r yakɛ luäŋ kɛ gɔ̱a̱r. Wur yual i̱ ca li̱th ni kɛɛl ɣɔn ɛmɛ kä Canada. Yɛn Nuäärä kɔ̱kiɛn mi kui̱ yɛn ɛ. Car li̱th ɛ ca kuany ala ambassador. Ɛ Gat Machar kä Canada. Cu car li̱th wiɛ li̱th kɛ päl kɛ wee ca la̱r ruac mɛ lu ruac kɔŋ. Cu car li̱th wee bɛ pan. Kɛ wee mi ci duŋ mi ci riɛk mi ci lɛ la duŋ mi̱eth. Ɛn i̱ wiɛ ŋot yɛn a ba̱ny piny. Ɛ walɛ ram mi dee lɛ bi lar tɔɔk ɣöö tɛk lɔw di dee jiö i̱ ɣän bä yɛ kɔc cin. I̱ ɣän i̱ di̱t ni kuän i̱ ci di̱t ni kuän kä ŋa̱t ɛm. Dholi ji̱ keny te nak ɛ cieŋ yɛ wanɛmɛ kä Nathir ci ɣän wääri. Mëë tɛ̈k yɛ ji̱ keny kɛnɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ kam ji̱ keny kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Ciɛ kam Nuääri diaal. Ma ci ji̱ Pangak mi näkɛ walɛ kuɔ̱ny ji̱ Pangak ka listen tämɛ. Ma nak kuɔ̱ny ji̱n go̱o̱ri warɛgak kuɔ̱ŋ i̱ yiëë wee ji̱ Pangak ka wa nänä. Ikɛ ci lɔw cikɛ bi lɛ respond. Ikɛ ji̱ Pangak ka nak nä. Ji̱ Pangak yiëë Nuääri. Ciɛ wee ciɛ ji̱ Nuäär mi thuɔ̱k. Mi pek ni jɛn ɛ kuän bäth ji̱ Pangak yiëë Nuääri. Ma cakɛ ni walɛ, cakɛ ni walɛ kä dhɔr mi cɔal i̱ Tunja. Ɛ population nan ɛ bi gäm, ɛ population ŋa̱c, ciɛ population Nuääri. Kä nɛy ti kɔn ɛ na̱k kɛ kɛ, kɛ ŋa̱a̱ni. Ɛn i̱ thok duëël mi cɔal i̱ Tɛɛt kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Ɛn i̱ kɛn na̱k i̱ ji̱ Pangak ɛ walɛ. Ɛ jɛn dit i̱ go̱r warɛgak i̱ ji̱ Pangak ka wa nänä yɛ lɔ wä nyuɔ̱ɔ̱rɛ. Duŋ mi ji̱n gur wec mi thuɔ̱k. Ɛ mi kua wur wec mi thuɔ̱k. Mi cäŋ i̱ yiëë wä nɔmɔ jal lät ni kuɛ ji̱n ci cuuni kuän ma di nyuur di biɛt biɛtdu. Ciɛ min ji̱ mi diaal kɔn di nyuurä kä Jubɛ ɛn tämɛ ka nyuurä. Duŋ mi ŋäc yiëë bä wä dee i̱ tɛɛ mi lotdɛ. Dee yɛ ŋa̱c wä ŋuɔ̱r nan ti thi̱n ci kuän a gɔ̱r. Kua wä ti kɛɛl kɛ ja̱ŋ di thil mi ŋäc yɛ. Mi la lar nɛ kɔn a Galuŋni i̱ ca nɛ jiö mëë dan la nɛ la liŋ mëë kɔn gaat tiɛni mi pal kɛ ja̱ŋ ja̱ŋ ja̱ŋ. Mi päl ɛ ca dee pa̱a̱r ram mi jäl kɛ ciöt da̱rɛ wänɛ. Ciɛ jɛn lät yɛn ti ciet ɛ ti nhiamdiɛn. Ni ɛn ji̱n mi ci warɛgak nan go̱o̱rɛ walɛ run dee dismiss. Ci dee ŋuɔl a spokesman duŋ Movement ɛmɛ, I mean, duŋ country. Ciɛ wee cieŋ ni yɛn kɛɛl kɛ jäŋ. Ciɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ. Min cɛ ku la wei. A wee gua̱a̱m mi mi̱th ni naath thi̱n. A wee wei la la̱t kɛ yɛ di, wei la la̱t kɛ yɛ di thil mi ŋa̱c kɛ thi̱n. Ni ji̱n walɛ di ŋot. Di ŋot ala kuäär. I mean, la spokesman duŋ ami. Mi go̱o̱r warɛgak kɛ nan. Ciɛ jɛn kunɛ lɛ can jäŋ. Kä jɛn bi nɛ ɛ cäŋ yakɛ nä walɛ ciemɛ cakɛ nä ji̱ Pan Gak walɛ. Ba kä jiäk in ja̱a̱ŋ tɔ̱ ba kä käm ni tet kɔ da̱a̱r rɛw. Ɛn ni mi ci ɛ nyin Ŋundɛŋ. Jäpɛ yɛn ɛ bo̱r gɔaa liepɛ ni lo̱c. Kɔn a la ti lat kɔn Maruɔl. Ti diaal ti ŋäcnɛ kɛ wee ŋa tuɔkɛ jɛn Kuɔl Manyaŋ ɛnɛ. Bi gua̱diɛn ben. Mëë ci gaat la jiök yɛ yɛn Nuääri. Wuni nyin Ŋundɛŋ ti tiɛnɛ kɛ gɔaa. Cäŋ ɛ dan ci mëë wä na bööt kɛ duŋ South Sudan. Bi ram rɔɔdɛ yuth kɛ ten mi bo̱o̱ri ni. I̱ ca wee jɛn tetdɛ i̱ ca lar ɛ Ŋundɛŋ. No. Ŋundɛŋ yɛ lar kɔn clearly. Wuni gaat nar tiɛ bi ben ni ko̱o̱mɛ dan ɛ ri kɔn ti. Cɛ kɛ dee jakä wä wuɔc kɛ ɛ generation ɛ wal. Mëë ca lo̱o̱k kɛn. Cɛ wee okay. Ku la wee kɛ yɛn bä yɛ päl ni cäŋ cia wä ni tetdä kɛɛl. A jiök gat ŋi̱ yiëël kä tet kɛɛl bi na räŋ thi̱n. Ɛn a jiök wuni tet Kuɔth. Kɔn Nuäär mi ken kɔn ben la gaat cieŋ Nuäär, la gaat nyaa Nuäär. La gaat Nuäär. Riɛkdan ɛmɛ ŋotdɛ. Kɛ ɣöö bi Nuɔɔk lul ruac kɔŋni nɛmɛ bɛ raar jiɛ guɔ̱ɔ̱th kɛ ɣöö ŋäc jiɛ ɣöö Galuk ja jäl kɛ ja̱l ɛnɛ, Biɛl ja jäl kɛ ja̱l ɛnɛ, Gatluak ja jäl kɛ ja̱l ɛnɛ, ŋa ja jäl kɛ ja̱l ɛnɛ. Tɛr kɔn i̱ tɛtɛɛri. Bat an tiël ci ruac Ŋundɛŋ ci cop guädɛ. Gaat nar bä i̱ päl i̱ cäŋ cia wä ni tetdä kɛɛl. Nuäär ɛ kɛl. Cɛ Nuäär ɛ kɛl. Thil Nuäär da̱a̱r rɛw. Ŋa̱c yɛ wä bi gua̱a̱th ben. Bikɛ thuk in kui̱c ɛ Nuääri ci mɛ ca 20,000 wä ni cäŋ ɛ cär mi ci wec Nuäär ɛ kɛl yɛ thuɔ̱k. Cäŋ ɛ wa gaat lɔk kä ni dhɔr mi cɔal i̱ Gatdiaŋ cuɛ cär mi ci wec lɔk i̱ yɛ thuɔ̱k. Inɔ, inɔ. Ba Nuäär la ŋot ɛ bɛ rɔ jiɛc. Cäŋ ɛ ca kɛn ji̱ Nathɛr ca kɛ bär piny cäŋ i̱ in 100. Kɛ cär mi thilɛ Nathɛr mi bi rɔɔdɛ nyɔk kɛ jiɛc. Ba Nuäär ɛ nation. Nuäär ɛ nation. Yes, a ro̱l ka jiöc cɛ da̱a̱k ɛn tämɛ. Ro̱l Nathɛr cɛ da̱a̱k. Ba Nuäär ɛ nation. Nuäär bɛ rɛ nyɔk jiɛc. Kɛ ɣöö mi ci ji̱th ɛn ɛ mi yɛ cuun ni mi̱th. A walɛ thilɛ ji̱th mi dee pal. A walɛ mi ci kua̱r Nuääri ca cuun ni mi̱th. A jɛn dee kɛ Nathɛr, a jɛn thuɔ̱k kɛ ji̱ Pan Gak a walɛ. A jɛn ŋɔ̱a̱ŋ bi luur ruac kɔŋ ruac kɛ ruac ɛmɛ. Kɛ ɣöö ca cuun ni mi̱th ɔ kɛn. Kuɛ la wä bi gaat Nuääri ti lar kɛ jɛ ɣöö ci di̱t juray kä wei. Bikɛ ben raar. Bi gua̱a̱rdiɛn bɛ ben. Ti lar kɛ jɛ ɣöö ci di̱t juray. Mëë ci ji̱th ɛ ca la wi̱i̱ pa̱a̱m. A jiɔk guiy ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Mi cä ka̱m ji̱ temɛ. Duŋ mi guŋ rɔɔdu nhiam dee biɛ pal. Dee nɛmɛ kɛɛliw dee ka̱m ji̱. Ɛn i̱ ji̱th jɛ lar ji̱ di̱t ni juray kä ŋa̱t kä wei kä tëk. Mi kualɛ cuuth ni juray. Ɛ lɛ ŋu. Ɛ gaat Nuääri. Mi ruac kɛ lur ruac kɔŋ inɔnɔ ciɛ cuɔ ciɛ wee ci raan naŋ ni juray cɛ mɛ ni ëëc. Ëëc yɛl wa̱a̱dɛ. Di̱t ni wee bä mi̱th. Dhän wei. Ani jɛn gɔ̱r warɛgak, lur ruac kɔŋ gɔ̱r ɛ warɛgak nan kɛ jɛ. Lɛ la duŋ wei mi nan. Kuɔth ni cɛ lat ni cɛ kua dueer ni wei lɔɔkä, wei gua̱a̱r, wei Nuääri nɛmɛ dee tenɛ. Ani ciɛ jɛn latdɛ. Ɛn position ɛmɛ kanɛ kamä ɛn yaŋä juɔc ɛ wur ya to̱o̱t tuŋ gua̱r ɛn to̱o̱t tuŋ gua̱r. Jɛn ɔn ta̱a̱ kɛ nyuur ɛ tämɛ yɛ dɔl i̱ ji̱. Di rɔɔd juɔc jakä juɔc ɛ to̱o̱ tuŋ gua̱r kulɛ bi ruac ɛ ruac ɛmɛ dɔɔr. Bi wec lɔkä bi bi päl i̱ kɛ ca juɔc du to̱o̱ tuŋ gua̱r i̱ mëë dan i̱ cɛ ya moc i̱ yio̱w kä hotel. Inɛ nɛ tɛkɛ nɛy ti gɔw tɛkɛ tha̱a̱ŋ nath ya kulɛ nhɔk to̱o̱ tuŋ gua̱r. Ɛ kɛnɛ Riek Machar ti kulɛ tɔ̱ɔ̱c hotel i̱ ti gɔw. Ŋɛ̈ ɣän i̱ ŋuäni wä bä wä jäŋ. Tɛ wä lɔk i̱ bum i̱ dee ruac inɔ. Lɔw raar ɛmɔ kɛɛliw kä America, kä Canada, kä Australia cäŋ ci jiöni kɛ mëëdan kɛ yɛn wec lɔkä. Gat rɛn mi a lat kɛ Riek Machar mi jiɛ. Mi a lat kɛ dhol yual tuŋ to̱o̱ tuŋ gua̱r ɛmɔ bi dhɔn wärä bi yɛ dee. Yɛn ɛ thilɛ gua̱a̱th tɔ̱a̱c thi̱n. Kɔn akɛ luni lul luäŋ nɛy campaign. Dee nɛy campaign dee nɛy lɔw jiö lul mɔ latdɛ jɛ kä kuämɛ lätdɛ ni duŋ wec nuɔ̱ɔ̱ri. Ba cur ŋu lɛl. Ɛn yu jiɛɛn ji̱n. Cur yɛn ɛ duŋ di̱i̱t ɛ dan yur yɛ kuak. Cur yɛ betray. Ni ɣöö tɛ nuɔ̱ɔ̱ri ya näk ɛ Jubɛ yuri ci päl yɛ ruëë ikɛ ɣöö tɛ to̱r tuŋ gua̱r yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɔ̱kiɛn ti mi ken yɛn ɛmɛ liŋ mëë jiɛn kɛ lur lur ruac kɔŋ. Ciɛ ɣöö ca pen hotel ɛ to̱r tuŋ gua̱r. Kɛ ɣöö to̱r tuŋ gua̱r ja tekä. Jakä Jubɛ, I think. Mëë jiɛn kɛ lur ruac kɔŋ ɛn i̱ ɛ duundɛ. Mi dee warɛgak kulɛ bä gɔ̱r tɛl lɔ ni gɔ̱r ɛ warɛgak. Imi nyieny ji̱ käny kɛ kumɛ imi nyieny gar pan gak kɛ kumɛ ŋukä. Min ci ben ɛ riɛl ji̱ käny ɛ walɛ kamädiɛn kɛ ja̱a̱ŋ ɛ leŋu. Min ci ben ɛ riɛl ji̱ pan gak ɛ li̱w kɛ walɛ kɛn kärɔɔdiɛn kɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ tɛɛt ɛ leŋu. Ca ciɛ ni ɛ bek na kɛ to̱r ni kɛ Jubɛ. Ɛ deri warɛgak gɔ̱r i̱ yɛ lɔw i̱ yɛ lɔw. Yɛ lɔw. Ciɛ wee yi ji̱n ɛ luaam mi thuɔ̱k. Ɛ mi ku pi̱i̱th rɛy lɔkä mi naan yiëë kɔn na kɛ luŋ ni pi̱i̱th ni thi̱n. Ci nɛy kɛ nɛn ɛ jiäk ɛ diaal dee raan warɛgak naan dee rɛy gɔ̱r. Ciɛ wee ji̱ ram mi pi̱i̱th rɛy lɔkä. Ruac nan diɛ la̱r yɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Lɔcdan cia pi̱i̱r. Mi ci cieŋ liethdan ben ciɛ mɛ cɛ tuɔɔk walɛ kä pa̱a̱n gakɛ. Lɔcdan cia pi̱i̱r. Mi ca kɔn betray. Ciɛ mɛ ca lɛl lu ruac kɔŋɛ. Lɔcdan cia pi̱i̱r. Kɛ ɣöö nɛy ti ca mɛ Kuoth. Wec nuɔ̱ɔ̱ri tɛkɛ la tekɛ ri. Mɔ liɛŋɛ jɛ mɔ kɛn ji̱ Israel. Mëë ci Europe kɛɛliw. Mëë cɛ rɔ luɔ̱ckɛ. Ɛn tämɛ ciɛ jɛn cia riɛk ɛn tämɛ. Ciɛ Israel kärɔaadɛ ɛn tämɛ. Ɛn cia liŋ pan ɛn Israel puɔ̱nydɛ. Cɛ ji̱ dhɔaar cɔal i̱ Yemen. La kum mi cɔal i̱ Houthi in tekä Sanaa. Ɛn cia ŋa̱c pan yɛ kɛ ni kä prime minister in, ni kä minister of agriculture, minister of justice, minister of kɛn diaal yɛ kɛ ni kɛn diaal kɛ cäŋ kɛl. Jɛn Israel ɛ ca nɛy ti cuɔp kɛ more than 6 million ca kɛ näk kɛ jɛn kɛ ni kɛ ɛn run tämɛ ken kɛ nia kuɔr. Ɛn jɛn tämɛ ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n lɛ cuëëc kɛ jɛ mɔ. Ɛ jɛn ci raan wec gua̱n la kɔk kɛ jɛ nɔmɔ. Ŋa̱c jɛ ɣöö Nuäär ja̱a̱r ikä. Bɛ riɛw mɛ bɛ thuu. Mi tɛɛ ram mi ci mi jiääk la̱t ci mɛ ca la̱t ɛ lur ruac kɔŋ ɛ kɔn la ŋäcni jɛ ɣöö ɛ ɣöö te kɔn rɛy rikä. Lur ruac kɔŋ thilɛ lɔw ni kuɛɛr ɛ president. Lur ruac kɔŋ mi kuɛɛr ɛ president ɛ thokdɛ nɛmɛ. Ɛ kuän. Ca jiö ɛ mathɛrɛ ji̱n ruacni kɛ lɔw, ruacni kɛ lɔw, lɔwkun ruacni kɛ lɔwkiɛn ŋɛn ɛ ŋa. Cia ni liŋ ni mëë nikɛ 2013. Tɛn yɛ Jubɛ ni yɛ gua̱a̱r naan just 1 hour. Cia ni liŋ yɛ wä rɛy lɔkä. Nikɛ 2014. Mëë yɛ rɔ mat ja̱a̱ŋ. Cia ni liŋ yɛ wä rɛy lɔkä kuɛ la lɔandiɛn. Derɛ warɛgak bä gɔr kui̱diɛn walɛ. Ɛn tɛn yɛn Jubɛ ni yɛn gua̱a̱r naan. Lɛl a ŋuäni kɔn na gal wun ti̱ti̱ jiɛ raan kä America jiɛ raan wuni wä nɛ rɛy lɔkä. Ci di̱t ni bi̱i̱ kä puɔ̱ny. Ci di̱t ni juray. Ɛ ca lar ɛ ji̱thɛ. Di̱t ni wei. Lul Ruac Kɔaŋ, you are nothing. You are nothing to Lɔw Nuäär. You are nothing to Nuer community. You are a betrayer. You are a traitor. You are nothing. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär mɛ bɛ raar rɛɛri kɛnɛ mɛ. Camɛ ni juray ni kun kä Jubɛ. Nuäär ɛ kɛl. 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 Camɛ juray ni kun kä Jubɛ. Wec Nuäär mɛ bɛ raar rɛɛri kɛnɛ mɛ. Ɛn bia te mal.